Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan si aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Karbi Anglong PGR VGR aputhak kachesong atum aphan raikom saikhi atum pen batai batai kekham khedun aputhak Dhansiri APHLC atum pen ningduk chepaklangpon. Rongsali arong pen bangphli ariso atum Nijul Helong ingdeng 63 edition International Football Tournament along kepathudun along pen Karbi Anglong aphan nongme kevanpi. Ser Longjon Model Village along APHLC Village Committee keseng amei mesen pen pachunpon. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Karbi Anglong PGR VGR along angtan pen kevang kebe kecheso atum aphan ke tharle dangji pu pensi Karbi arat atum pen semi party lapen dhorom alam chepupe pin pen batai batai semi chesongponlo. Lamsi kedamtang Paipai niphai 6 arni semi Karbi arat atum PGR VGR alam aputhak pen Diphu rongsopi along semi chesong asai semi dengponlo. Karbi arat atum ingsamjin pensi labangso kachesong semi armu chejengponbomlo. Bonsemi raikom saikhi atum pen tovar abengan todun paksi Karbi arat atum aphan areng ahu pasodunlo. Lason thakthaksi APHLC atum pen semi kedamtang Paipai niphai 24 arni PGR VGR aputhak pen Diphu along kachesong asai semi dengponlo. Labangso kachesong along Karbi Anglong angkang along phrekjam adim along pen semi Karbi arat atum nangchetodunsi aphan nangbarlo. Bonsemi raikom saikhi atum pen tovar abengan tonlapsi lahai rat atum aphan Diphu along PGR VGR along kachesong along semi nangpadun longledetlo. Lasi PGR VGR along kachesong atum aphan batai batai kekham khedunlo putangte Karbi Anglong Autonomous Council atum pen semi PGR VGR along ketharli kangtungtelo. Philangpi PGR VGR along Karbi Anglong Autonomous Council atum pen pai kangpai damji puke rat atum aphan kepaluchot. Pai ingpai dam puvoiphit semi Philangpi PGR VGR along kedo kebe kecheso atum aphansi ejo semi ingthangthe laso pai kephriponetpo pu lasi pai kangpai damchot ke thang ale avelo pusi APHLC Dhansiri aro amaiphu Mohon Sing Tokbi pen ningjepon. Lasi laso atum ilitum rat atum chini nangpo lalo. Mane keklem keji laso angring dotanglo BJP atum nangji. Lasi pai kangpai ta isi ilitum matha damteng ke isi apor padam thap ason pina. Lake rat atum etoi te pai ingkai amoi pu bang. Rat atum ketoi ke immediate eviction nangji pu bangsi aning hang rat atum nangji. Pai ingkai amoi pu bang ke lake kesuli le akam lake. Lake mane ingkai dam ta ako ajo mat ridak lipo. Avedet lipo lake. Lasi akimenai ke la paprapjin pen la PGR VGR along kedo encroacher atum pen ke eviction serak nangpo. Lahelo nelitum demand me rat atum aning hang. PGR VGR alongle along kedo ke encroacher angse po lake, encroacher eviction si tik bang lake chesongbompo lake. Lake kechesong ya ron mas dokok. Athe bang Assam along ke along kaprek ta eviction tang-et-etlo. Ladak kopi pusi eviction sede. Lasi bang atum de an ne adim ne tang-et-etlo eviction ke. Non het het eviction ta do plain along ke tang-et-etlo. Ladak abang ke eviction sedet. Lasi nelitum mane rat atum ke chini ateng ke latum ke vote bank si chibonai. Lapu. Lamasi eviction haihedet. Mo eviction remdetji pu laso kaphere. Amat la BJP atum kaphere masi laso eviction haihedet. Lake Karbi ante Karbi laso kachesong abang ke lake actually hingno ne ase, Karbi ante Karbi. Karbi an kechingrum nangji. Laso isi akenangsot labang ke. Athe non langnam-etlo, eviction sedet ma isi, mo aphi Karbi arat akesung dokokji pu matha damsi, laso latum ta kachesonglo, laso Lisong Rongphar pen Alohi Sangho atum ke. Lasi hingno ne, lake akeme aphansi bang dak kachesonglo, Karbi arat, Karbi akhei, Karbi alongri mesen nangji pusi bang dak kachesonglo, Lisong Rongphar atum ta. Lasi lake mesen lake chesongvek nangpo lake PGR, VGR, eviction setik, akam chun setik abang ke la chesongvek nangpo labang ke. Lasi rat atum ta aning hang. Laso kekham ke abang ke lapu jo. Mane kaphere dokok latum. Mane monit chingrum-oji. Chingrum-o pulote Latum kaphere masi latum ha Dillai tang khangchek ke. I ke ha Doboka along ta khangchek lo. Pen West Karbi Anglong hapu pen kevang arat aphan ta latum khangchek akaron ke la kaphere BJP atum la rat ching pachingrum longledetji aphan. Lasi laso rat aphan laso kaphere si latum police atum abang latum gate along ta khanglap lo pujo. Lasi kekhangji arat ave lake. Ase democratic aron pensi kachesong lake. A-right do mati. Laso kachesong nangji lake police atum ta khangthedet nangji. Kerap thusi nangji police atum ke. Lapujo. Specialist PGR lapen VGR kachesong akorte atum aphan. Recently na Litsong Rongphar pen leading part en pen alanglitum peacefully pen procession dambomlo lapen ke alangtum memorandum kepi aphansi damlo. Lapen alanglitum arideng along thang a-weapons mate noke anopak pusta laso kachesong aphan alangtum ke item lake dam kali. Seta inut banghini amonit neli amen pupudetpo. Lasi alangtum Karbi Anglong along ke isi alangtum milo kethenei alangtum si rat cho akhalo. Si alangtum matha pame pen si klem nangji apotlo. Sa neli ahin pen alangtum aphan kipu kangtung abang apotlo. Alangtum hor tong jone, ok tong cholone, vangham pensi, rat athengno vanghamsi, arno aphan keteng. Lake neli kepachorai alam kali, kadokave ta media along ta theklong dak. Lasi labang ke chokche olo. Lasi lason a-ot langno akam achoklem abang ke Karbi Anglong angbong ke MP, MLA atum aphan anta neli theklongle. Non present solibom asorkar a-CEM, EM si lason achoklem. Public atum aphan alangli kabujaji abang si, public aphan bujaji si, alangli methang ari akeng pen thurtut kechok kethengdun pu abang ke, lake ilitum me tong pu puma, heno tong pu puma, nangli tong pu puma, neli tong pu puma, lake amethang si chibuji nangkokpo. Lasi laso arni alanglitum jakong thurtut pen un-e ako police daroga atum pen alangtum rat nangkechok thengdun. Khei aphan kachesong, khei pinpo atum aphan lason aduk kanghoi atum abang ke kopilo pu alangtum aphan. Isi pokpi pen keber pulo. Lasi rat atum aphan alangtum lason kachoklem abang ke chokche. Emethang Karbi Anglong a-DC ta, women a-DC along ta first time lo. Halaso ahut alangli power ke-exercise ta first lo. Lapen Karbi angbong alongsi alangtum power ke-exercise. Labang ke cho akha thai avedet asonsi theklong. Lasi non kevangji PGR, VGR along chesong along sitame, nelitum APHLC ahin pen tame, un-an ke nelitum sitame chesong along jakong horang bidi suri ta pini aphan bor-iji. Lasi alangtum non kevangji abang lason abang cheplang phudet nonte, cheplang nangnelo pusi neli ahin pen, nelitum ahin pen kachiningri atum la anchot lo. Non ove kimi atum Karbi ariso ejang atum pen semi lo thek chot kalisi kepathun asemi chihungdun pen Karbi Anglong pen angtan kangtui angdeng an pathudun mesi nongme Karbi Anglong aphan semi nongme vanpibomlo. Lapuson thakthak si Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo pon Rongsali Deithor Teron arong ariso Risim Terang, Watson Kro, Easterson Hanse lapen Akash Lohar atum pen semi New Delhi along ingdeng 63 edition International Football Tournament along pathudun pensi Karbi Anglong aphan semi nongme kevanpi. Ke Purno Hanse, dak Rongsali arong amekar lo, lapen neli sopo amen lake Starwin Hanse, alangli non kepathudun abang lo, lapen a-class alangli lake non si class 10 lang, non lapu lo na, anda ta charlibomlo, lasi non lapu kakheladun apotan ning rongpiklo, lahai. Kardom, neli men Mohen Kro, neli sopo amen ke Watson Kro pulo, alangli lo charli ke Deithor Higher Secondary School class 11 alongsi charlidunlo. নমস্কাৰ, মোৰ নাম দৌল লোহাৰ, মোৰ ল'ৰা হ'ল আকাশ লোহাৰ। ল'ৰা এতিয়া ক্লাছ 10ত পঢ়ি আছে আৰু খেলো খেলি আছে, সেইকাৰণে আগলৈ ভাল হওক, পঢ়াটো হ'ব লাগে, খেলটো হ'ব লাগে, ৰাইজেও আশীৰ্বাদ দিছে আৰু ইহঁতকো বুজোৱা হৈছে যে ভালে কৰক, ভালকে খেলক, আগুৱাই যাওক। নমস্কাৰ। To kardom. Ahok lo, kechengsi grassroot level pulote lalo. Coacher kali sitame neli sitame player anta khela bomlang. Seta thaksi non halaso bihek pen kachothan pon apot, coacher kali sitame kachothan pon apot charli rapet nang pu pen non pini arni an je Delhi an nanglepi pen lang nongme Karbi Anglong ta kali, Assam pen ta kali lang do-olang. Non kedam ni ta do-olang. Ko-an ne ning chingsang, ko-an ning karong. Aso pen le alanglitum ning chibidunde mate elam mate ene pen ale ave le pu mathathe, pu matha, mate alanglitum khela na thang ale ave pu matha kosonte non son ilitum lason ni nongme kecharjulong tepo. Ase neli lam sitame coacher kali pu ba kali leader sitame neliphan do, ethan abang sitame player de arjun nangji pu ajoine si pini la-an angdeng kele pen neli sitame ning chingsampik la ning chingsampik ang. Kardom, neli men ke Biren Terang, neli si poma ke Sing Terang lo. Lalo neli ke tuma thu charli ke, kepang de charli bono Deithor. Lasi, lasi, neli kepang, neli kepang. Kedamtang MP kilik ahut All Party Hills Leader Conference atum BJP along remdundet pu voiphit sitame All Party Hills Leader Conference asong japu asong japi atum keklem kedam kachepaduk lapen rat atum aning chethe ajoksi All Party Hills Leader Conference along non anta rat atum puthot jakong horang pidun thubomlang. Dhansiri MAC constituency keparlapon Diphu Rongkhelan pen kachekoinot Serlongjon Model Village along sitame kedamtang Chithi niphai sirkep arni APHLC Village Committee kesengpon. Serlongjon Model Village APHLC Village Committee aphan aphrang kejaponji aphan Ramesh Rongphar aphan maiphu, Amir Timung aphan dun maiphu, konchunbang Diben Kro, rapchunbang Thomas Hanse, Women Wing chunbangpi Sangpi Kanghon Rongpharpi, rapchunbangpi Sangpi Kajir Tissopi, Youth Wing chunbang Rustom Rongphar, Youth Wing rapchunbangpi Sonari Rongpharpi, lasonsi arpu kede-on sitame arpu chepekponsi Serlongjon Model Village APHLC Village Committee keseng amei mesen pen pachunpon. Kiro prepare pilo, nangtum nangdun pen, nangtum alam si hai sitame nangmunthidunpo pusi. Lapen te media korte bang athom aphan sitame kiro prepare pilo, lapen adun tu itum 19 nong Dhansiri a-president alangli sitame nelitum arong nangkahumri apot alangliphan sitame kiro prepare pilo. Alangli kevang alam ke lake formation of village committee of APHLC. Labangso dak si alanglitum vanglo, lasi neli labangso aputhak neli president hoi pen ete thini nanglitum nanglo pachini ding aphansi neli chesiklo. Designation, name, contact number. President lake Ramesh Rongphar, Vice President Amar Timung, Secretary Diben Kro, Assistant Secretary Thomas Hanse, Secretary Women Wing Kanghon Rongpharpi, Assistant Secretary Women Wing Kajir Tissopi, Secretary Youth Wing Rustom Rongphar, Assistant Secretary Youth Wing Sonali Rongpharpi, Financial Secretary Komal Singh Hanse, Assistant Financial Secretary Moses Milik, Treasurer Longki Terang, Assistant Treasurer Biren Terang, Organize Secretary Monkar Hanse, Organizing Secretary Ronghang do, la alangli men chinidam mani lidak do, lidak no. Alangli vang ateng li, chini pon ko mo. Spokesperson Ranjit Rongkihon. La-an henlo nelitum pini Serlongjon Model Village along committee keseng member lahai henlo. Athe nelitum BJP aphan ning kethe akhai avedetlo, non apor ahut ke. Athe labangso nelitum Serlongjon along tovar pen chenglok me lang ta meme. Het jong ta nangtum theklonglo, current along along te kedam. Tovar ke dam asin ilo arve jang te. La ita bui roi roi sitame nelitum rong isi chirung, inut pen lason chirungsi, la ita anta chethok si non laso dam ini chalo. Sitame dak pen keparlote kilometer dam, adha kilometer ta avelo hapu ke. Tapi lapuson kesung non itum batai batai CM aphanta dak rong asor hoi pen itum rong kachiningri dam dolo, sitame non ta itum aphan nangpidet kela. So ning kechethe avedet apotsi nelitum pini labangso APHLC along labangso formation of village committee of APHLC labangso seng nangkok lo nelitum. Ning chethe ke lalo, ilitum Karbi akhei pati inglong aso akhei aphansi itum reng nang pusi APHLC atum ke hodai sitame latum ke mai meeting along sitame than ponlo. Lasi ahok lo bang aso aphan kepathe. Hera pen ke bang aphan kepathe mati methang dak inglong. Pini abirta abang ke la-an pensi kepangton pon-iklo. Dome thakme, kardom.